Nah, kan awak kan ado di apo? Di Sukabanyak. Apa, Bang? Ah, kenapa bantuan? Apa ke, Bang? Iyo. Sampai bantuan ya. Bantuan di ma, Bang? Di ma? Di kota ya? Yo, Sukajadi tu, Bang. Oh. Kampuang ni, Bang? Oh, dakek Singgalang. Dakek Singgalang tadi mah. Indak. Di ma? Kan dakek lah, bukan dakek Singgalang lah. Iyo, anu, kalau kaki ya lah. Jauah di bawah, Bang. Oh, pasar sadikit. Oh. Karena musibah, Bang, 2009. Bang ni, Bang. Tipuah lah, Bang. Lah Tipuah. Lah Tipuah. Kinong tapi. Cak naiak ka Padang, Bang? Hah? Cak naiak ka. Ka ma? Ka Bandung. Ka Bandung. Sakali 3 bulan gitu. Naiak ko otonyo? Ndak, jarang. PM ya? PM, motor. Ganti-ganti. Tapi yang iko ongkos lumayan murah lah. Lumayan murah iko ongkos lah. Kalau ni utang teteh. Ya. 375. Hasil karajo, Bang. Hah? Hasil karajo. Pai tes karajo, Bang. Tapi lah agak angek tadi gitu ya. Putuih tali pe ya. Agak angek AC tadi. Iyo. Kiro putuih tadi ya. Oh, di Batipuah naiak tu. Iyo, Batipuah lah, hampir-hampir tibo dia. Dari ma naiak tu? Lah, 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 lah. Di ma? Daerah. Oh.